Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media muona zimene zachitika ku Maliro a Mmodzi mwa Oyimba bandi ya Njuchi Zachitika yemwe amwalira pa ngozi ya pamsewu limodzi ndi akatswiri ena oyimba mu bandi ya katswiriyu lachisanu lapitali. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi, komanso kutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nayo Factory 265 Media, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Sikalekale kwambiri pamene katswiriyu Zachitika anamanga ukwati ndi okondeka wake, ndipo anthu analosweka mtima kwambiri pamene mkazi wa malemuyu amayala nkhata pamene analira mosweka mtima. Zachitika anali katswiri oyimba ma drums mu bandi ya Njuchi, ndipo anzake oyimbanso ma drums anapereka ulemu wawo omaliza kwa katswiriyu motere. Mmodzi mwa anthu amene analosweka mtima kwambiri ndi bambo ake amalemuyu, ndipo bambo ake limodzi ndi azibale wake ena adayimba nyimbo imeneyi kumwambo wa Malirowa. Zida choka punguzo Dida zindiki Lawino Patsoko Patsokoro Mene mawabera Pamele oyera Zachitika
nduna ya chinyamata Patricia Whiskers inalinso nawo kumwambo wa Maliro, ndipo kumeneku idayankhula izi. That we had lost her more. It is a loss, not only to the family, not only to the community, not only to the music industry, not only to the ministry. It is a national loss. It is tragic. So this pain that we're feeling in this room is not only being felt by us. There are 4 more families out there. Imagine not 1 community, not 2, 4 more in addition to this. It is very tragic. So, ndimafuna ndiyakulenado mwabadelabela. Akazi nevali ndizirama it is hard for me to say, but I have to. I was admiring the beautiful photos that we had of Raphael up here. It is my prayer that one day you will sit down with these siblings and tell them of the rising star that their daddy was. Ndikufuna ndiwembie mwabadelabela Babojitongo for raising Raphael into the man that he was. Chifukwa munyengo yathu ino, I assure you it is very, very easy for young men to go astray. Kwa kuti mukoza kulera mwana wa mamuna ndikukhala umudzi wambwe. Ndikusankha kuti ali ndi luso, ndikusankha kuti luso lakelo atumikire nalo Ambuye. Is no small thing. The women are going to Raphael Luso, and when I am saying this, I am not using the word Luso to describe what he was able to do. I am using the word Luso to describe what was happening to people when he was doing what he was doing. Kuchokera kuno ku Factory 265 Media, tingoti mizimu ya Raphael Chitsonga, Elivase Matamando Muyawa, Wilfred Kupengule Jr., Vincent Nkwinda, komanso McFarlane Banda, iwuse mumtendere. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi nthawi zonse. Komanso kutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nayo Factory 265 Media, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Oyimba Zida